Yesu ashimwe cyane. Avuga uti: "Uwo ni Uhoraho Imana yacu." Ku bijyanye n'icyo yakuvuze, ko ku bijyanye ku masezerano y'abizera, ku bijyanye ku masezerano y'ishengero ryiwe, ku bijyanye ku masezerano y'abamukurikiye n'abamwizeye, azobishitsa wenyine. Natwege tuzokwihweza tubone ubukuru bwiwe. Nico gituma tuza tukamuririmbira. Si tumupendereya kandi ntitumuvugira ico atari cyo, ariko tumuririmba tuvuga vyo, kuko tubiravye twebwe nta ruhara tubifisemo, kiretse gusa ngo namantangara, just gutangazwa n'ibikorwa vyiwe, nta kindi. Turaba observateur passive, haleluya, just bafise foi muri we yuko ari we aparcourt le chemin. Yaciye mu maraso wenyene, yarahiye wenyene, arabwira Abrahamu ati: "Abrahamu, hako mpemuka ngo sinzoguha uruvyaro, nzomanyuke gutya, jewe Uhoraho nzocika ibice, jewe Imana yawe nzoba amamorso, jewe Imana yawe nzoba ibice, jewe Imana yawe nzobe ibimanyu." Mbega Uhoraho yoba ikimanyu? Ntibishoboka. Ni nk'uko yaravuze ngo: "Umviriza, nk'uko bidashoboka ko mbika ikimanyu, niko bitanashoboka yuko ibyo nagusezerane bitazoshika." Haleluya.